শুরু বুড়ো ভালো না কমসে কম 17 হইতে 1800 বুড়ো নি ওয়ান সুমুরো বারাকি দিল্লি অবজানা কইলো sini buru wan chongmani halai surungno khaba saja kamani bagai malai sini bubagrano kaisa sini bimani sini gobi sokta greta tipralen jeng greta tipralen sara jeng sini I haus jeng aro thangnani sini lama kerikha jeng greta tipralen kaisa mahalaise sini tiprasa sini kongthai bara sini I haus thangnani olpo sorak sangnai bini bagai jeng sini bubagrano jeng logi renai je sini bubagrano busuk joratai ago sini je sagde kolontai kasat tungmani jeng khibi jeng tobo jeng sobak khlainai ni ongklaija YTF TWF Tripura Mata all no দিল্লি তো ওই ননো নাই নাই ননো তামা কাসারি মুসুনো দিল্লি tungoi nai tungai rongna ko kasani musungo Tripura je tungoi nai khoi tungai rongna ko kasani musungo jeng siro jeng 5 tarik suinai 5 tarik ni sini jeng siro andolan arambo khlainai se andolan khlaimani jorago bogbo jainja blog jainja bisio ba jainja area go bogbo rally ba je kono himboto himton bongna suna kokosani musungo jemon jeng ira jengbo suru khlainai bogbo parawo tongtoi suru khlailaiton jemon sini ara jeng je sini demand khlaimani Greta Tipralen bo successful nani bagai musungo hambai ini sinimo ani sinimo TWF ni Central Committee ni Secretary Energy Devi Tripura hambai media person no nam ka sini runner ko sung Greta Tipralen ni bagai no sung thang dongo sini man thayo sung sanani bagai sung abo maya sung dabi khaina hongai tamu ke sung te puni bagai khanya sudo ja sung thanglai ma ke Greta Tipralen ni bagai sung maya sak jora dinor aro soba khai tongnai maya sak jora tino sung soba khainai sakse sunya sa pojento sini soba sori tongnai taklai be khenor bisi bose kakha jantar montor dorona khane yogi thangana ta eni na bisi broi 4 বছর bubagrani nai kolmong bai bisi bose kakha bubagrani nai kolbai baino 4 বছর চলি kenor ni je o Greta Tipralen ni sanmung no tuyei o chobawo sudu tiprasa bosong siminde na kubuni bosong rok bonorno logeribo o chobawo sini Greta Tipralen ni bagai sini manthai ni bagai borokgo onek kumuni dafani borokgo ke support khayo tamke sung nayo sini manthai sini ha sini jeda tongthai sung lanchi to bonchi to khaijak mani abuni bagai sung nai ma jagawo kumuni dafabo ki support khayo ai norok je oro tini Delhi obyan thanglai mane abla tam tam sanmon tei thanglai man ro hambai sekandro norokno jeng tini Delhi o thangai tongmani thangke sini Greta Tipralen ni coba sini Greta Tipralen sanani bagai thani nor ni sanmong la je Greta Tipralen siminde na te kubuni sanmong rok bote to sini sanmong thangke Greta Tipralen te kubuni sanmong ma to sini pabro kumani abo ro mutu taklai bisi baike bisi busuk norok thangai oro jantar montor thain dorona khlaika taklai bai khake na duibar sema waisa ke norok o sanmong maya sak de tongnai na oro 2 din 3 din oro dorna khai kipilnai jeng khangke na 2 din tongnai a jagao 5 by 6 erpore nangke po district ning kha ang khangke na district nin sinimon ani sinimon khangke na Killa Batma 30 Killa Batma law committee ni secretary bokje hai nangjak dili thamani obiya norode Delhi obi jale je thamani bokje na mane sinta kahani ta Greta Tipralen jini maharaja je jini bubagra bini bagai sung jotoni bagai no sung joto jini hammanam ganu sungo jini kahani bagai jeng omono kimi anggaga omhai khlayangka jini kai uno jaga kongnani jaga tongna ka bagai jeng omo tabu kaisa an jaga bubagra no logi ini sinimo ani bubagra
Noroni sanmung ke je omo kaisa de je o greater Tripoli kaisa de na obono tei te loge je tongo. Sini sama tu tahu satu ya tadi berada. Nengke bo district ne? Narok to tini jontor montor thangnai kan ke tamu sanmung tei narok thangnai mane. Jung ya tadi pelan ni mana nang nai ko. Mon dang ti kham. Ya kapan jung ya tadi pelan nai. Noroni sanmung le je greater Tripoli kaisa de na te kubun sanmung tongo. Tong sini tipra raja ni sini tipra sampai makai. Sini je makai nya jung jok no sanai. Ke noroni o choba le tamo o greater Tripoli ni choba wo Tripura sa bosong siminde na kubuni bosong rok simi bo norong no loge ri tongo o choba wo. Bosong lo tong lo sini ko tong minority lo tong lo bisi tong si tong lo sung to sin borok bosok ta st jotong tong. Nke je thana musungoi thangai maya borong le tamo nang ko ko sana musung o lukurong na. Ja thanga musugoi thangmaya bongno sung na sanai. Sung norong e uboni borok bosono sauji ta khayo. Je thanga musu ya khano sono sauji ta sung je sanma simti garata tipran bagi sanmane borok bonon sano borok bosono joton logri tong ja thamaya. Thangnai bisiu le kobang mano hamya saya bemarok manjawai kobang ma jengjal no atai thekang o bisi rok le tamo rok medical team rok atai rok le theti tori tong. Medical team tong joton no tang wo ko mo tong wo volunteer thalani wo jam tong wo system kan man medical team tong joton sudah sudah team no joton nani Nke chanane nengnane abutui rok le bebosta rok le khari khajaka. Treno hungke sung thang drobo je treno jotonin sung tongnai dui rai tongnai le sungsa jara jungni ni rang pai masanai sung rang dei masanai ke dili ko thang hangke aro thi Nin sini mungkha? ang don blog ni Ribika Depoma blog ni vice president Donpur blok ni ung kai busuk rok phaikan orang TWF ni. sung don puni bagi sung don blog ni sung puni phayo buri rok sung mot konstitution of Thailand sela buri mi lugui tige sung don blog ni buri rok joton phayan sung gal tamu osubida ni phaina dia Ang je thana musungoi thangai maya ke o lukurong ke nang tam ko kesana musung. যে থানায় বুসুঙায় থাঙাই মানিয়া তামং কে সিনি আরো সিডনি কে সিটি কে কে আ জায়গা অবসং পারমিশন মানানি আসক বরক ন পারমিশন দিয়ানি বাগৈ সুং কে বাগৈ বরক মা খালাম আপনি বাগৈ লুকুরক খাতা কো দিয়া লুকুরক বরক হাসাল খানি খানো ইসনি মুম্বাই বাকিও কিন্তু তোকে যে কোথায় রং সরিব Gada ti kalau kita belum dapat membaca tahu borok, maka pun ke Nengke po district ni kah? angka distrik yang takar jola 12 takar jola kompetisi ni blok presiden Sobita Depoma. Bai norok je tini Delhi o je jantor montor thanglai mane abo tamo sanmo nang tei thanglai mane. Ambai sini media person no ambai bangsa digo anggai sogine sini kuma sini tamu mantai soka amo sini no kumai no kamari bagai jungtini tin taita hai ha rano je kamani sang tin dan tolimani jungtini din dok nang sana jung sogine ni jung sogine mani agola jungtini demand songo Sini Greater Tripoli demand main number 1 Greater Tripoli mana ni nawa amno tini sini number 1 tai sini oh hawa duti Greater Tripoli man kan ke sini je man ta shok tai amno number 1 ni jangai jung je tabu 72 bosor jung je kan kai tong jang mani sini Tripoli sarok tu man ta shek tanyo man ta shok tanyo je Tripoli jak tong mani amno jung sigang man na ni jung wan tu amno baganya main jung tabu rek number sini Greater Tripoli langgo Greater Tripoli baganya jung kini beri rok onek jung kini kos tak kos pakai tam ni mungkin jung tahu maira mani jora maira mani baik mani sidon hai pun aku kini aman ni jung nangko bo mai kini tahan mai kini jung raya kono jung kena raya mano koni raya mano nos to kono hantam kini oh buka tong kono kini tong kini man kai joto kini chepla tak man jung sudah man kai ke maira mo jung kono jung tor lagi aman bang ni jung kini beri rok Kami kita kos tak pernah kaya
sini nok nok kibuy bersabatunya kibuy sini joto jeng nok nok misalnya kibuy sini man hanya jeng berada di belakang jeng sananya buka gerabai bahasa jeng aja gawa jeng jas kepono logiri boy jeng buka gerani imang sini mukhang sini kinang senamnya bagai jeng dini kaya je thangna musungoi bo thangai maya hastine lukorok no lukorok ni thane nang tamo ko kasana musang lukurang aku dan namu tunggu aja tangan musui kami maya jengkaro dini onak borok sini buku tunggu matang cinta aku tunggu matang borok haiman lia jodoh borok mo tunggu haiman lia aku nang kau dan namu tunggu norok sini berada di Berlin jeng tabu je jeng sana ni tangai tunggu oh jaga norok cuma Tibra sini Tibra tu jodoh support kayo jeng haiman om Aipan ini bagai suri jongdi sini man hanya jeng bahagia mana jeng mana nih yang naik om nutin orang suri jongdi jeng support kaji jeng dia primary rokona nogo tongi kona norokin bagai saka hampir dia hangai hanya hai jeng Tibra mana nih bagai sini bagai nor dia ini jongdi jani mana mani mutai hai jeng isor jeng nor mani upul mu jongdi jeng bahagia tewe cek jeng hai pinai dia jeng nok wi hampir orang hai mani akhirnya jeng hampir orang yang mereka pilih hai mana jat number 1 sini buka gerang bagai nor suri sab semua ni buka gerang semua lagi cokot buka gerang nor lagi cokot buka gerang di sak suri kaham jadi jodoh jangan buka gerang semua je sabut kayaknya orang kalau semua tu jadi saja tapi sen bagai jeng berada di Berlin mana sak mana ya kalau bocini tangtu bocini raja ni jeng orang borong dongnya jeng orang mana itu tang mana jat itu jodoh ni sini lugu di Berlin orang ang ni teko norone ogreta ti Berlin ni coba wo Tipra sabosong simide na kubuni bosong lo norong ni logeri itu. Ambai belai nang mani koi sengka jeng chudu Tipra sa simia kubuni bosong tonggo sini je Tipra sa hendangan uni bisa dapat ni bisingo bo sini onyo sini dakaro tonggo boro bosong sabot kayo ni obo kubunya sini mantai sini sokta Tipra wo je manya ngi jongani obo sini doton sabot kayo ni sabot kayo jongo apa ni bagai jeng mana ini kakawo sini Tipra bos kimia tabung do muta-muti doton semuanya cuma sabot kayo keneng nini hasilnya yang tama one shot made manno ogreta ti Berlin ang one shot 100% mana jeng tam ni male oh je greta ti Berlin jeng obo kuno সংবিধান guri ngejai jeng sanmani ya sini সংবিধান mutabik jeng tonggo sini mantai chokta je obo সংবিধান mutabik jeng darat serai sijak tonggo obo bagai jeng manai kakawo jeng ebo jeng manya hingga jeng tina unsu dora jeng kosto kagala kamu Koroksa sini buka gara hai ko hawa sana taka bo isor di bokro baksa bo sijak obo ni baganya kini bo sumno nana hanya nai jonggo bo bebak sijak bukam obo sungguh punya sini di berasal jeng taimano jeng manai obo ni baganya sungguh kini taiman dak sijak ni baganya jeng kini manai ini jeng asa kelanya kamu dora jeng dile hai has tewa kini berwani tangai jong nini sini mungkin Ambai ani sini mungkin Takarjola political district ni DWF ni presiden ani mungkin ni noron Takarjola district ni DWF ni ngai khorok busu ko khaka osobawo sini Takarjola district ni ani anar saja blok tongo saja blok goi total fakina 200 jona ni bara